Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 11 Mars. Nou demar bilten avek bann gran tit. Dan nouvel tanto, gouvernman i lans prosedir kalifikasyon pour bann kontrakter ki enterese pour rantre dan tender pour proze lagrandisman Por Victoria. Lakonpannyen Cable and Wireless i dir ki son bann konsomater pa ekspekte eksperyans gran lenteripsyon dan son bann servis, la ki travay pour amelyor son bann platform parey MyCare ek e-Service i preske konplete. Trwa sosyete sivil ki pe konmans proze pour protez lanvironnman in ganny led finansyel atraver SeyCCAT. Touzour dan nouvel, direkter Labank Mondyal pour Sesel in fer en vizit kourtwazi ek Prezidan Ramkalawan bomaten e in dir i isi pour trwa lobzektif prensipal. Lasosyasyon Etidyan Commonwealth e manm Konsey Etidyan kot Liniversite Sesel in rann Vis Prezidan Larepiblik en vizit kourtwazi pour koz lo langazman zenn pour sa lannen. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Lotorite por i ekspekte ki ver 2027, Por Victoria pou operasyonnel avek en nouvo fasad. Sa i vin apre ki sa lotorite in lans prosedir pour bann kontrakter ki enterese pour antreprann sa proze pour soumet zot laplikasyon pour ki i ganny verifye si zot kalifye pour en tel proze. Depi Vandredi le 8 Mars, bann kontrakter i kapab konmans montre zot lentere dan proze lagrandisman Por Victoria. Sa premye letap i enn kot en kontrakter pou bezwen kalifye ki kapab demontre serten kapabilite avan ki i ganny sans pour partisip dan staz tender pour sa menm proze. I fer plizyer lannen ki 2016 ki sa proze i lo nou latab konman en gouvernman Sesel. E la nou'n ariv dan alafen en prosedir e konmansman en lot prosedir. Zot tou zot konnen ki Por Victoria i annan 50 an, ki ti 50 an an Oktob lannen pase, e bann striktir, par egzanp son ke kot tou keksoz i ganny debarke, i pa adekwa e i annan problenm avek. Son striktir i pa meet bann bezwen nou pei pour sa prosen 50 an. Alor, finalman, nou'n ganny nou sours finans i la, e prezan nou pe al fer sa ki zot apel envitasyon pour bann kontrakter ki neseser pour montre zot lentere, e zot annan 30 zour apre le 8 pour zot ekri kot SPA pour zot montre zot lentere, apre bann prosedir formel i konmanse. Alor, i en zour ki mon krwar ki nou kapab ekspekte ki tou Seselwa i a realize kot sa pwen, kot Por Victoria, kot 95% nou bann marsandiz, tou marsandiz ki antre dan Sesel, sa pwen i kapab ganny refer e renovate, extend. Ki mannyer sa bann prosedir pou marse? Bann kontrakter ki enterese, zot bring forth zot expression, e nou regarde lekel ki pou kalifye pour la dezyenm faz. Kot la nou pou donn zot tender documents, nou pou donn zot design, pour zot kapab donn nou en price proposal ek en technical proposal. So, sa proze lo li menm i en design and build, kot nou pou fer 310 met lasose dan sid avek lasose ki egziste la. E nou pou fer li anba en FIDIC Yellow Book contract. Design, concept design pour sa proze pe ganny fer par en South African firm ki apel PRDW. E zot pe fer sa ki apel en front end engineering design. So, dan sa prosedir pre-qualification ki nou pe fer la, ki'n lanse le 8 Mars, nou deadline pour resevwar dokiman i le 12 Avril. So, bann bidders, parey Minis dir, annan apepre 30 zour pour zot submit zot bann dokiman. In between, nou pou annan en pre-qualification meeting kot bann aplikan zot kapab klarifye zot bann dout, demann kestyon lo sa bann dokiman. E apre evalyasyon, anver Zen koumsa, nou sipoze issue bann ki kalifye avek tender document, e zot pou annan 14 semenn pour zot submit zot bids. E nou ekspekte by Desanm of this year, nou'n fini selekte lekel kontrakter ki pou fer nou nouvo por. E once kontra in ganny awarded, Nou ekspekte ki design ek site investigations pou pran apepre 6 mwan, konstriksyon pou pran 12 mwan, e apepre 24 mwan an tou pour sa proze, from mobilization to commissioning. So by 2027, nou ekspekte nou pe operate lo nou nouvo lasose. Pandan ki konstriksyon pe ganny fer, terminal operator, en nouvo konsesyoner ki pou ganny apwente, li pou pe fer konstriksyon lo kote terminal. So i pou fer bann pavement, fer bann building, pou fer en nouvo por, en nouvo terminal kot tou bann containers, tou bann cargo i pase. So konsesyoner li menm i pou ganny selekte par en prosedir similer avek sa enn, kot i pou en two-phase procurement process. E osi nou pou bezwen selekte en supervising engineer, ki osi pou ganny selekte through a similar process. So nou pou, dan the next coming months la, nou pou release ankor invitation for expression of interest. Sa lagrandisman i ekspekte a 310 met sid avek por aktyel, e sa i dan rezyon ansyen baz gard lakot. Se Lotorite Por ki pou finans sa proze atraver loan avek de diferan antite enternasyonal. Sa i European Development Bank ek Agence Française de Développement, ek en don Linyon Eropeen. E pou annan plis detay lo sa size lagrandisman por dan nou prosen News Extra. Lakonpannyen telekominikasyon Cable and Wireless in demann son bann konsonmater leskiz swivan bann lenteripsyon ki zot in eksperyanse dan serten servis sa lakonpannyen depi semenn pase. Sef egzekitif sa lakonpannyen, Georges Doffé, i dir sa i akoz amelyorasyon ki sa lakonpannyen pe fer lo son bann platform parey MyCare pour donn konsonmater plis servis ki osi pli efikas. Cable and Wireless i dir ki sa proze pe kout plis ki 1 bilyon roupi. Sa lakonpannyen pe osi reasir piblik ki sa bann lenteripsyon napa nanryen pour fer avek domaz ki'n arive avek bann kab fib optik dan Lanmer Rouz. Sef egzekitif Cable and Wireless, Msye Georges Doffé, in dir ki bann lenteripsyon ki'n annan dan bann servis sa lakonpannyen pandan sa de wikenn ki'n pase, i annan pour fer avek bann travay amelyorasyon ki sa lakonpannyen pe fer lo son bann diferan platform pour ogmante e amelyor son bann servis. I dir ki annan plizyer lannen deza depi ki sa lakonpannyen pe anonse ki i pou fer sa bann travay, ki ti finalman demare lannen pase, alokazyon zot 130yenm laniverser. Cable and Wireless i dir ki sa bann travay i preski konplete. Semenn pase, letan nou pe vreman ariv alafen pour nou fer plis nou bann upgrade, e zot in kapab apersevwar pour dir ki i annan bann moman letan ki vreman nou'n koz nou bann kliyan bann downtime lo zot servis. Parey sirtou zot bann mobile data, lo zot internet, e sa in arive. E sa in arive akoz, parey nou pe dir, pour dir ki nou'n ariv nou lo moman pli difisil pour nou kapab upgrade nou platform. Pour nou, i touzour ki pour nou donn zot en bon servis. E konman ou konnen pour dir ler sa parey nou'n arive, alor pour mwan, konman CEO Cable and Wireless, mon profit sa lokazyon pour mwan vreman demann zot en leskiz ki vreman sa bann disturbance ki in ariv avek zot, akoz vreman i annan bann kliyan ki'n telefonn nou ki vreman konsernen pour dir ki pe arive avek Cable and Wireless. Nou bann platform ki anmenn sa bann servis ki la aprezan i pli stab, e zot menm zot in war pour dir depi wikenn, e nou pa ganny bokou konplent avek kliyan. Pandan bann pti moman letan ki pou ariv zot ankor, me zot pou kapab apel nou ankor, me selman nou dir zot pour dir pran pasyans avek nou, e nou pou ganny li byen, e nou pou donn zot touzour en pli bon servis. Msye Shoaib Khan, Sef Zofisye Teknik Cable and Wireless, i dir sa bann lenteripsyon i pirman lokal. The service interruptions got nothing to do with Houthis and the Red Sea cables, the issues that were happening in the Red Sea. The upgrades were purely our strategy that we want to execute to bring new services to Seychelles and make existing services reliable. We have achieved the major milestone, but it is not 100% complete. In coming weeks and days, we will complete the upgrade, and then we can communicate to you on the way forward as we go along. That this, for example, right now, eShop is not available. E-top-up has been made available yesterday. Kiosks are not working, and these things will be available in coming days and weeks, and we will communicate to you as we go along. Well, MyCare is still not available today. It will be available soon, but it has enhanced features and services. Serten kliyan pe menm demande ki Cable and Wireless i donn zot serten konpansasyon pour bann lenkonvenyans ki sa bann lenteripsyon pe anmennen. Mon krwar pour dir avek sa servis pli bon ki nou pe anmennen sirtou lo nou bann platform, e ki mon krwar pour dir ki nou kliyan i pou vreman kontan, e ki mon pa krwar pour dir zot pou get zis ki pandan sa bann letan ki servis in ganny afekte, me mon krwar pour dir zot pou vreman apresye ki Cable and Wireless i pe vin avek, e zot in touzour apresye servis Cable and Wireless ki tou kou. Mon krwar pour dir nou'n vreman donn zot en servis ki afordab, vit, e ki vreman zot kapab peye. Letan nou sanz bann platform, i vreman bann keksoz vreman delika ki nou pe deal avek, e se sa akoz, e nou pe fer li live, e i fer li pli difisil ankor ki pour nou kapab vreman delivre en servis ki alaoter avek tou nou kliyan. Cable and Wireless i fer son bann kliyan rapel ki annan parmi zot ki pou kapab kontinyen eksperyans serten pti lenkonvenyans antretan ki sa proze amelyorasyon son bann servis i kontinyen. Trwa sosyete sivil pe resevwar finansman atraver SeyCCAT pour fer bann proze ki annan pour fer avek konservasyon e proteksyon lanvironnman. Reprezantan sa trwa lorganizasyon in sinyen lagreman avek SeyCCAT bomaten. Lespes lera ki apel Rattus rattus oubyen black rat i en lespes anvaisan ki'n ganny entrodwir Sesel plis ki 100 an pase, sorti lo bann bato ki ti pe pas Sesel. Resers i montre ki i annan sa lespes lo anviron 23 zil Sesel, me in fini ganny eliminen lo nef zil, enkli Fregate, Ile du Nord ek Ile Denis. De nouvo proze pou fer pour elimin sa lespes lera lo Curieuse ek Aldabra. Sa de proze i parmi trwa ki pe ganny finansman atraver SeyCCAT, sorti kot Critical Ecosystem Partnership Fund, ki en linisyativ kolaborativ ant Lazans Devlopman Fransez, Konservasyon Enternasyonal, Linyon Eropeen, Labank Mondyal, parmi lezot. Reprezantan sa trwa lorganizasyon in sinyen lagreman avek SeyCCAT. Se Indian Ocean Tortoise Alliance an kolaborasyon avek Parks and Garden Authority ek Terrestrial Restoration Society of Seychelles ki pou antreprann sa proze pour elimin lera lo Curieuse. Zot ekspekte ki pou pran anviron 2 an pour elimin apepre 20,000 lera lo sa zil, e zot pou fer sa servi bann latrap. The impact of removing rats from this island will be dramatic for the island. It will improve all of the species that live there, their populations will grow. People will have a much better time visiting there as well because they'll see more and more animals. So that experience will be amazing. But it's a very ambitious project, it's very difficult. The tortoise population on Curieuse is growing, but it could be a lot higher. And one of the reasons we think that the population isn't growing is the rats. They predate on the hatchlings, on the baby tortoises, and they also eat the eggs. So this impact is devastating for the population. So by removing rats, we hope to see that the population of tortoises will increase, and this will have a great impact on the habitat. Se Fondasyon Zil Sesel, SIF, ki pou antreprann proze lo Aldabra, e son bi se pour elimin lera ek sat lo zil. SIF i ekspekte servi sa finansman pour fer resers, pour asire ki letan zot konmans zot proze i marse. Sef Egzekitif Fondasyon Zil Sesel, Dokter Frauke Fleischer-Dogley, in azoute ki letan zot elimin tou lera ek sat lo Aldabra, zot ekspekte vwar benefis dan plizyer laspe lanvironnman lo sa zil. Ki nou konnen avek bann letid lasyans, nou konnen si ou napa lera, savedir bann plant ki pe pouse, zot bann lagrenn ki tonm ater, i pa pou ganny manze deswit. Akoz lera i pa triye, sa ki li ou war i pou kapab manze, pou manz nenport. So i pe manz plant, i pe manz bann pti torti, i pe manz bann dizef bann zwazo, so nenport kwa. Si nou arive pour fer sa proze, sa ki nou ekspekte, nou pou annan en kantite plis zwazo lo zil. E ler ou annan plis zwazo lo zil, zot osi tou, zot bann droppings pou al dan losean. E sa nitrogen ki pou al dan losean, i pou fer kontribye ki pwason i annan plis nourisyon, e i pou vin pli gran, pli gro, sa pwason. Parski ler pwason i pli gro, i pou osi pli kapab mannyer e ede avek koray. E parey la, a sa moman, Aldabra i pe fer fas avek bann bleaching, coral bleaching. E nou konnen, ler i annan bann plas lesan, i pe pran kantite letan ziska koray i repran. Trwazyenm proze ki'n ganny sa finansman pe fer par Liniversite Sesel an kolaborasyon avek Parks and Garden Authority ek Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman pour evalye bann lekosistenm anba lanmer. And we're going to be using in situ marine monitoring techniques that go beyond diving, safe diving depths, so that we can look at the marine life within and adjacent to marine protected areas in the inner islands. And this is going to help us to understand the difference between what is happening within the marine protected areas and beyond them. And we can use that information to make more data-driven decisions so that they can perhaps adjust monitoring depending on what species are. And having this information both within the marine protected areas and adjacent to them, it can help SPGA and planning organizations to understand whether any shifts need to be made at some point. Sef Egzekitif SeyCCAT, Marie-May Jeremie, in dir ki sa trwa proze pou anmenn benefis pour pei, vi ki zot anliny avek bann priyorite nasyonal. Sa nou konnen pour dir i enn bann risk ki kapab vreman afekte lentegrite lekosistenm nou bann zil. E avek bokou nou bann leksperyans ki nou'n annan over the past, nou konnen ki letan ou retir lera lo zil, abilite pour sa bann sistenm pour fer pli byen i increase, alor i vreman alinyen avek sa bann priyorite nasyonal. Apre osi, atraver sa enn ki sa small grant ki BERI pe fer, sa osi i pou ede pour anmenn en pti pe plis lenformasyon. Toultan nou koz lo evidence-based decision making, e sa proze li, i vreman al dan sa direksyon. SeyCCAT in fini ouver laplikasyon pour bann large grant ki par lao 50 000 dolar Ameriken, Vandredi, e pou reste ouver pour 6 semenn. Zot ekspekte ouver laplikasyon pour bann pti grant ki anba 50 000 dolar Ameriken dan bann semenn ki pe vini. Direkter Labank Mondyal pour Sesel, Ida Redekop, in fer en vizit kourtwazi kot Prezidan Wavel Ramkalawan, State House, bomaten. Parmi lezot zofisye ki ti prezan, ti Minis pour Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers, Naadir Hassan, ek Gouverner Labank Santral, Caroline Abel. Manmzel Redekop in dir i isi pour trwa lobzektif prensipal. Sa i kontinyasyon preparasyon kad partenarya Sesel, Labank Mondyal, en rapor devlopman konsernan sanzman klima, e pour regard en pe bann fakter ki afekte lazenes Seselwa. Pandan ki isi pour rankontre diferan minis ek lezot zofisye konsernan sa kad partenarya. This is something we discussed last time, where we discussed with government how we support government, what areas they would like the World Bank to look into. But then we also try to make sure that the discussion is broad enough to take care of those activities we don't know that they will need or that we will need to support in the future. So that's the first one. The second one is really to talk about this climate change development report that we are also starting to work on. As you know, Seychelles is really vulnerable to a lot of changes in climate, and we saw what happened last time in December. The question now being, what can actually be done to reduce that vulnerability? And the third one is an area that's also very close to my heart as a parent. I look at the number of youth at risk in Seychelles, and it's clear that we need to do something and we need to respond to some of the factors that we see are affecting them. If you look at the fact that only 8% of the children reach high school, you know, go to secondary school, the young boys are missing in high school. The young girls really have challenges with teenage pregnancies and then become household leaders on their own, which actually traps them in very difficult situations. It's very clear that it's the moment now to try to see exactly how we safeguard the youth of Seychelles to be the productive members of society in the future. And I think we know that there are issues that we need to resolve in the education system, but there's also the whole environment, right? Is the child got the right conducive environment to be able to work at home, to be able to deliver on the activities that are critical? I don't have all of the answers right now, but I think what we are understanding more and more is actually the situation, and then we will work much closer with the government of Seychelles and other partners here in the country to understand better what it is that needs to be done. Apremidi, Lasosyasyon Etidyan Commonwealth, ki reprezant 1.6 milyon etidyan globalman, in rann en vizit kourtwazi Vis Prezidan Larepiblik, Ahmed Afif, pour koz lo langazman bann zenn ki tenm sa lannen pour bann zenn Commonwealth. Dan sa vizit, ti annan O Komiser Britanik, Anbasader Beryl Samson, reprezantan Konsey Etidyan Liniversite Sesel, reprezantan Sesel lo Lasosyasyon Commonwealth e zot chairman. Zot progranm pour sa semenn se pour zwenn avek Sef Deta, formasyon zenn dirizan, formasyon edikater e vizit lekol. Benjamin Fraser, ki chairman Lasosyasyon Etidyan Commonwealth, i dir ki rezon zot in swazir Sesel i akoz pour bokou lannen Sesel pa ti aktiv lo aktivite bann zenn Commonwealth e son vizit se pour retabli sa lyen ant sa lasosyasyon e pei. The CSA is a global organization of national student representative bodies and student unions that advocate for student rights and education, access to quality education. For this tenure, we've prioritized student safety and security, decolonizing education, soft skills development, and non-formal learning. In terms of our advocacy priorities, we are championing the Student Safety and Security Agreement, building awareness, collecting feedback. In terms of the decolonizing education, we're promoting soft skills. We are saying to institutions of higher learning, primary education, secondary education, listen, students can't just leave with degrees and certificates. They need to be effective communicators, and we need to integrate opportunities to develop soft skills throughout the education system. And I've found that everyone has agreed with me. In fact, when I list all the priorities, the common experience is that's the one that resonates most with vice chancellors, most with principals, teachers, and even students. They're saying, yes, we need to do more to help our students be effective communicators. A lokazyon lazournen Commonwealth, Prezidan Parti United Seychelles in felisit sa lorganizasyon a lokazyon son 75yenm laniverser ki pou selebre an Avril sa lannen. Dan son mesaz pour sa lokazyon, Dokter Herminie in dir ki Commonwealth i kontinyen zwe en rol enportan an edan bann ansyen koloni Rwayom Ini e Sesel i parmi pour devlope apre zot lendepandans, notaman pour ankouraz bann valer demokratik e bon gouvernans. Dokter Herminie i kontinyen son mesaz an dizan ki Sesel i rekonnet led ki Commonwealth i donnen pandan eleksyon depi ki pei ti pran sa desizyon odasye pour sorti dan sistenm parti inik pour rantre dan en sistenm miltiparti. Prezidan United Seychelles i termin son mesaz an dizan ki i konvenki ki si nou ti ini antan ki Commonwealth fas a bann defi, nou pou pli for e pli rezilyan fas a zot lenpak. Dan Lakour Siprenm bomaten, prosekisyon in dir ki i pou file en laplikasyon pour demann Lakour pour permet ansyen Prezidan James Michel reponn serten kestyon. Sa i dan sa ka zarm ek prevansyon terorizm kont Mukesh e Laura Valabhji, Leslie Benoiton, Léopold Payet ek Frank Marie. Me vi ki Msye Michel pa dan pei, prosekisyon pe demande ki i kapab reponn kestyon atraver lyen video. Se demen apremidi ki prosekisyon pou prezant sa laplikasyon devan Lakour. En zofisye sipor syantifik dan lapolis i parmi bann temwen ki'n donn levidans dan sa ka mert e lesey pour komet mert kont Kenneth Marigo ki pe kontinyen ekoute ankour. Sa temwen in fer resorti ki i ti prezan pandan ki letopsi ti pe fer lo lekor sa defen e se li ki ti ranmas tou bann lesantiyon ki patolozis ti donn li. De lezot zofisye lapolis in vin donn levidans osi. In osi annan en ansyen travayer lotel Castello Beach, pandan ki i ti pe donn levidans devan Lakour, i ti dir ki i ti'n ganny en call sorti kot GM sa lotel ki ti demann li pour al asiste sa sekirite lotel ki ti pe rod lasistans sa zour granmaten. Sa ka i kontinyen demen bomaten 9 er. Fon Pansyon i oule vwar en pli bon relasyon avek bann parti prenan dan en fason pour donn en pli bon servis zot manm. Sa i parmi bann rezon ki zot in organiz en rankont avek bann zofisye ki prepar lapey e bann zofisye resours imen sorti dan plizyer departman ek lorganizasyon. Bi sa rankont se pour donn bann partisipan en pe leklersisman lo lamannman dan regilasyon manm ek kontribisyon ki'n pran lefe apartir sa Zanvye, e ki fon pansyon i ekspekte de zot baze lo sa lamannman. Zisteman, sa lamannman i annan bi adres serten konsern pour fon pansyon, parey plis detay dan deklarasyon peyman aryeraz, e sa rankont ti osi pour fon pansyon met devan plizyer difikilte ki zot gannyen. Bann ki pey kontribisyon an aryeraz. Akoz i vin en konstrent, akoz parler letan zot fer sa peyman, zot pa pe provide sa proper breakdown, i fer en lenpak letan sa dimoun i ariv son laz retret. Zis mazinen letan ou'n ariv laz retret, si keksoz pa'n ganny aranze, prezan i delay the process ki pe pran letan pour fer ou laplikasyon bouze, la ki nou bezwen aranz keksoz. I enposib pour krwar sa ki telman nou'n ganny payroll, lanmwatye napa nimero idantite. Ki mannyer nou pou kapab kredi nou bann manm kan napa? E mon krwar souvandfwa, kekfwa petet zot in tande lo AM radio, kot nou kapab fer bann mesaz ki nou pe sey kriy sa bann manm, silvouple raport kot biro fon pansyon avek zot kart idantite, zis pour nou kapab ganny zot NIN. Pa donn sa bon lenformasyon lo en baz regilye e azour, i parmi bann defi ki fon pansyon i fer fas avek. Nou annan bokou bann challenge ki nou resevwar letan nou bann manm, nou employer i submit zot bann payroll. Swa bann lenformasyon pa korek, ouswa i annan bann mankman. Ozordi, parey lalwa, i annan keksoz ki'n ganny met dan lalwa, i bann keksoz ki zot bezwen fer prezan. Parey lontan, letan zot ti pe donn nou zot saler, si zot ti pe pey bann kontribisyon aryeraz, zot pa ti pe kas sa saler, ki vin bann problenm pour nou. La, lalwa i fer provizyon pour dir zot bezwen fer sa bann keksoz pour fasilit bann prosedir. Fon pansyon osi, parey nenport ki landrwa, nou pe sey al digital, nou pe fer tou nou keksoz online. Be ler i annan sa bann mankman dan sa bann keksoz la, i met bokou retar. Ou bezwen fer li go back pour fer li manual. E i annan bokou sa lesans ki ou pou bezwen kontakte, monte desann pour ou al rod sa bann employer pour zot kapab submit sa lenformasyon korek. Me selman keksoz mon ti a kontan fer kler ozordi, nou'n envit en gro group. Nou'n fer en melanz. Nou'n fer bann ki tou keksoz i abitye oke, e nou'n osi met bann anplwayer ki donn nou en kantite difikilte. Me par kont ozordi, tou bann ki keksoz i mars sitan byen avek zot, se sanmenm sa group ki ou trouv zot, zot in vini. Sa group anplwayer ki nou, nou ti a swete zot ti a vini ozordi akoz zot prezans i vreman enportan, nou pa'n vwar zot vini. E selman nou, nou pa pe perdi lespwar akoz nou pou kontinyen rod sa fason pour nou anmenn zot on board. Bann zofisye in osi ganny lenformasyon lo lekel bann peyman ki fodre tir pour fon pansyon lo la e lekel ki pa devret. Sa rankont pa'n zis koz lo bann problenm ki fon pansyon i annan, me osi anmenn plizyer solisyon ki'n travay lo la pour en pe letan, sirtou online. Nou annan sa platform nou apel e-contribution, e li en platform ki nou'n design pour permet zot al online, fer antre zot bann payroll lo la. E nou annan en prezantasyon ki nou fer lo la ozordi pour eksplik zot mannyer i fonksyonnen, pour fasilit zot lavi an term kontribisyon ki zot bezwen fer. E i annan bann kontrol lo la ki permet nou ganny meyer kalite lenformasyon osi. Konpran? Petet letan nou fer li manually, i annan bann human errors ki antre, me avek sa platform, nou redwir sa kalite human errors, ki vedir ki nou travay kot Pension Fund i vin pli efektiv prezan. Sa i enn. Epi nou annan sa ki nou apel My e-Pension, non, non, My e-Service, sorry, sa ki nou apel My e-Service. My e-Service, li, i en lot platform online ki nou mete. Par egzanp, ou konnen se ki tou le lannen nou fer sorti statement pour nou bann manm, right? Nou pe arete sa practice, fer sorti statement fizik pour nou bann manm, a leksepsyon bann manm ki napa en email address. Nou pe plito ankouraz bann manm pour al online, pour zot anrezistre, pour zot kapab vwar zot statement nenport ler zot anvi, nenport landrwa zot anvi. Konpran? E son lavantaz ki sa i donnen, se ki i annan sa eleman kontinite dan, pour ou kapab vwar si ou peyman pe ganny fer kot Pension Fund oubyen non. Bann kliyan i kapab akse sa bann servis online lo ladres www.pensionfund.sc. Botswana, Kenya, Malawi, Moris, Namibia, Sid Afrik, Tanzania e Sesel pe partisip dan en rankont travay group rezyon Sid ek Les Afrik ki sirvey standar e kalite ledikasyon, SEACMEC. Se ti Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ki ti ofisyelman deklar sa rankont 5 zour ouver kot Lakaz Kreol Beau Vallon. Bi sa rankont se pour servi bann lenformasyon ki'n ganny kolekte an 2021 pour ekrir en rapor ki zot pou apre devlop bann stratezi e polisi pour diriz Minister Ledikasyon dan sa bann pei. An zeneral, bann lenformasyon ki SEACMEC pe servi pour analize i selman lo nivo primer P6. Dan ka Sesel, lenformasyon ti ganny kolekte an Oktob 2021 dan 25 lekol ki enkli en lekol prive. Data i ganny kolekte dan P6 akoz i sa staz dan zot letan ki zot pe termin zot letid primer epi al antre dan zot letid segonder. So, SEACMEC li menm i zis monitor an zeneral ki distans zot ete in terms of zot performans primer an preparasyon pour sa segonder ki zot pe ale. Apre sa formasyon ki nou pe fer la, i sa dernyen faz ki nou lo la, kot nou pe, pour en semenn, analiz data ki'n ganny kolekte e servi sa bann data pour ekrir rapor. Dan rapor li menm, sak pei i fer pour li. E dan sa rapor, nou basically vin dir ki nou'n vwar data pe montre e ki direksyon nou anvi Minister Ledikasyon li menm al anver. Sa rankont travay SEACMEC in ofisyelman ouver kot Lakaz Kreol Beau Vallon e in group wit pei ansanm. Sa i Botswana, Kenya, Malawi, Moris, Namibia, Sid Afrik, Tanzania e Sesel. Pandan son ladres, Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti souliny lenportans rol SEACMEC. This important study over the past 29 years have been very significant and impactful for us in the Southeast Africa. It has been a measure of stability and consistency. Many national coordinators or members of the coordinating committee have come and gone, but the study has remained. May I salute the great minds behind the conceptualization of this policy-making tool, and equally salute all the hard-working individuals who have kept the ball rolling. Konsiltan ledikasyon, Dokter André Lest, i koz lo lavantaz ki SEACMEC in anmennen pour Sesel. Mon rapel letan nou ti fer premye data analyst SEACMEC isi Sesel, ti Beau Vallon Bay. E nou ti annan en gran delegasyon e nou ti fer premye analiz nou data Sesel. E sa in ed nou, akoz nou ti ekrir sa rapor, in ed nou pour get pli pre nou etidyan P6. E i annan enn de keksoz ki'n sorti. Enn i ki mannyer nou, enn i montre nou pour dir nou ti pe fer byen dan Angle, konpare bann lezot pei. I montre nou osi pour dir nou pa ti pe mal fer dan matematik. I montre nou enn de defayans, parey nou annan sa diferans ant garson ek fiy, ki nou ankor pe esey cope avek. E osi, in devlop kapasite nou organizasyon, nou sistenm pour nou fer resers. Pli byen ekip bann zenn dan lekol avek konpetans leadership e ki mannyer bann vers dan Labib i pou kapab ed zot dan en pli meyer fason, sa i bi en formasyon ki Sosyete Labib Sesel in lanse pour bann head boy ek head girl dan tou lekol Leta lo nivo segonder. Sa ti fer dan en pti seremoni kot Mize Listwar, dan prezans manm sa lorganizasyon, bann zenn, Sef Egzekitif CEPS, Alvin Lawrence, parmi lezot. Se avek en sanson gospel ki Sosyete Labib Sesel in lans zot proze formasyon apele Biblical and Life Skills Training for Transformational Leadership. Sa proze i finanse anba en don nasyonal. Sosyete Labib Sesel i byen koni pour tradwir Labib an Kreol. Bi sa lorganizasyon se pour anmenn parol Bondye pli pre avek lakominote. E la, avek sa proze, zot in deside tous plis lo ledikasyon e target bann head boy ek head girl lekol leta lo nivo segonder pour donn zot plis bagaz lo ki fason ki Labib i kapab ed zot dan zot lavi toulezour e osi donn zot konpetans leadership dan lekol. Nou ti anvi fer li en pli gran lanpler actually, be selman ki mannyer mwayen i vini, nou dir, OK, nou premye fwa ki nou pe fer sa proze, nou konmans avek head girls ek head boys, vi ki zot deza en pilye dan zot lekol. Train them, groom them, ki apre ler zot al dan lekol la, zot kapab tous sa lamas etidyan dan zot lekol. So nou anvi sey met nou bann zenn en pti pe lo pli bon semen, ki akoz nou konnen pour dir nou zenn i bann futures pour demen. Sa bann manrmay i deza leaders dan lekol. So other children dan zot lekol i look up to them. So eski zot annan sa bagaz vreman pour ed lezot zot koleg? Pa vreman. So this is why nou'n step in anba sa proze pour nou ed sa bann zenn, equip zot avek zot leadership skills, en pti pe lo ki bann valer ki zot devret annan pour vin en bon leader, how the bann Bible script, bann scriptures dan Labib i kapab ed zot pour transform zot lavi. Konman en zenn, e konman en zenn ki pe viv lo zil Praslin, e de pli an pli mon war plis zenn pe ganny enfliyanse dan bann move lenfliyans. Mon krwar sa progranm pou ed nou bann zenn pour nou viz nou lavi anver Bondye e pour nou kapab vin pli pozitif, pour nou kapab focus e pour ed nou shape nou fitir pli byen. Sa bann bagaz ki mon gannyen, mon pou prefere partaze avek bann zenn pour ki mon ava ankouraz zot, pour ki zot osi, zot ava vin head boy, head girl pour kapab join sa progranm zot osi, pour kapab ed zot pli byen. E mon vreman apresye ki zot in swazir mwan, ki zot pe fer sa leksperyans pour nou. E osi mon krwar ki pou dir pou ed mwan sosyaliz avek bann lezot zenn dan lasosyete ki annan petet menm lide e menm perspektiv ek mwan. Mon deza fer Bible study, me selman mon ti a kontan al pli profonder e vwar li konmsi mannyer lezot dimoun i war li, petet i pa menm understanding avek mwan. E sirtou lo leadership training, akoz kan dir koumsa mon dimoun kanmi kanmi, mon ti a kontan voice out mon bann lopinyon pli byen. Sa progranm pou ganny divize an trwa parti e se manm Sosyete Labib Sesel ki pou fasilit sa progranm ansanm avek en lot partner. Madanm Payet Valmont i swete ki tou bann partisipan ava byen angaze dan sa progranm. Nou swe se ki sa bann zanfan zot angaze dan sa training, zot pran li pa parey en leson dan laklas, me zot enjoy sa progranm. As bann board members Bible Society, nou anvizaze fer bann vizit kot lekol, koz avek bann head teachers, regarde si zot i war en sanzman dan lavi sa bann zenn. Si sa bann zenn pe met an pratik sa ki zot in aprann. E nou pa anvi zis larg sa bann zenn ler nou fini sa sesyon. Nou pe prezimen petet konmansman lannen osi next year, nou kapab fer premye sesyon avek zot ankor, to see kote zot in arive dan lavi. E nou bi se osi servi enn a de sa bann zanfan ki'n attend sa training sa lannen pour vin en facilitator ek lagras Bondye si nou fer sa proze lannen prosenn. Dan son diskour, Sef Egzekitif CEPS, Alvin Laurence, ti donn en mesaz sa bann zenn. En zour, zot pou vin adilt. E sa kalite adilt ki zot pou vini, i depan lo preparasyon ki zot fer ozordi. Labib i en bibliyotek. I annan plizyer liv ladan. Bann liv istorik, bann liv profetik, bann liv spirityel. E sa i konplemant leson ki zot pe fer dan lekol. Sa se en pe sa ki zot pe al goute dan sa training leadership. Sa formasyon i pou al ziska Oktob sa lannen. Lo azanda travay Lasanble pour sa semenn, i en PNQ dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, pour Minis Zafer Intern, Errol Fonseka, konsernan leksplozyon kot CCCL le 7 Desanm lannen pase. Pou osi annan kestyon sorti kot bann manm pour Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, e Minis pour Gouvernman Lokal e Servis Kominoter, Rose-Marie Hoareau, lo size konsernan zot minister. I osi annan trwa mosyon lo progranm travay Lasanble pour sa semenn. Lapolis in dan en kominike dir ki en zonm 81 an avek nasyonalite Franse ki ti lo vakans Sesel in prezimen noye dan lanmer dan zanmerant Zil Sent Ann tar yer apremidi. Rapor inisyal ki lapolis in anmase i dir ki en lot zonm, en viziter ki ti lo lans a sa letan, ti apersevwar en lekor pe flote dan delo e kot deswit i ti rod lasistans. Sa msye ti pli tar ganny sertifye mor sir plas par patolozis lapolis. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan ver 5h55 apremidi. En lanket in konmanse dan sa enn ka, an atandan rapor rezilta letopsi pour determin lakoz e sirkonstans otour son lanmor. Dan en lot lensidan, en zonm 54 an sorti Anse Boileau in admit dan unit swen entansif lopital Sesel dan en leta kritik swivan en lensidan dife yer swar Anse Boileau. Dapre rapor inisyal ki lapolis in ranmase, sa zonm ti dan en lakwizin ki sitye an deor son lakaz o menm moman ki sa dife ti'n pran, kot in sibir dimal ase sever lo plizyer parti son lekor. Lapolis ti ganny alerte lo sa lensidan ver 10h53 aswar e en lanket detaye in konmanse dan sa enn ka. Ozordi apremidi, dezyenm e dernyen group atlet ek zofisye lekip Sesel in kit pei pour al Accra, Ghana, pour al partisip dan Zwe Lafrik. Parmi sa delegasyon ti enkli sef delegasyon pour sa dezyenm group, serten atlet, zofisye medikal e bann ki ofer servis psikososyal parmi lezot. Ziska prezan, se zis bann nazer Seselwa ki'n an aksyon pandan sa 13yenm edisyon Zwe Lafrik, kot Sesel pankor ranport okenn meday. Nou pou annan plis detay dan bilten spor pli tar avek Myra. Bonn kontinyasyon pour swiv bann lezot progranm lo SBC. Bonswar.